Onkur heldur ivaleyst, eg havi tikið feil. Í allari mínari tilveru hevur tað ongantíð verið gjørdur munur á manni ella kvinnu, og í tann mun sum tað verður lagt upp til her. Man hevur hvør í sínum lagi, har sum man er staddur í lívinum, gjørt tað, sum man hevur hildið verið frægast, antin man er maður ella kona, og ongantíð hugsað um at taka dagar ímillum, at hatta er ein maður, sum skal hava hatta starvið, ella ein kona, sum skal hava hitt starv. Og tí er nógv av hesum her øgiliga fremmant, sum eg síggi í hesum her. Og eg má lýsa tað soleiðis, tað er onkur, sum situr inni við onkrum undirlutakenslum ella innibyrgdum kenslum av einum ella øðrum, tí alt hetta her skal koma fram á torg. Og eg skal ikki fara í dýpdina við so øgiliga nógvum av hesum her. Eg skal taka tað fyrsta átakið, hetta her við, at nú skal mann einsretta øll gentur og dreingir í barnagarði. Nú skal pápin ikki vera fyrimynd hjá soninum, tí hann er produkt av tí siðbundna samfelagnum, sum var. Og dóttirin, hon skal ikki síggja mammuna sum eina fyrimynd, tí mamman er partur av tí siðbundna samfelagnum, sum var. Nei, nú skal mann hava eina elitu. Hesi her fólkini, sum landsstýriskonan skal peika út, at fortelja øllum, hvussu og hvørjar fyrimyndirnar skal vera. Og tað skal út í barnagarðar og út í skúlar, og tað skal gjøgnumseyra alt hetta samfelagið. Eg meini tað. Eg meini tað. Tað er tann her sama elitan, sum skal sita og definera, hvat er rætt ella skeivt, sum hevur átikið sær tann leiklutin at finna út av, hvør kjakast upp á rætta máta, hvat er haturstala, og hvussu samfelagið skal síggja út. Og tað var Gud í himmiríki, harra formaður, hevur mann fingið tað niður á prent, at hetta skal ásetast av hesum bestemtu fólkunum, hvat ið okra komandi ungi alvar, dreingir og gentur, hvussu tey skulu síggja samfelagið. Hvat feilar føroyska samfelagnum? Hvat feilar føroyska samfelagnum? Okur eru fremst í verðini. Men okur hava fyri kortari tíð síðan diskuterað og, ja, lagt upp til, at okur skulu gera íløgur í tíggju, hundraðtals milliónir í stovnar til fólk við serligum tørvi. Serliga við børn við serligum tørvi. Hvat er grundleggjandi skeivt í samfelagnum, harra formaður, í hesum góðu tíðum? Og mugu hava heim, ella sjálvboðin skulu hava heim til børn, sum ikki kunnu liva, tí tey rúsa seg við ymiskum slagi. Hvat er galið? Og okur skulu byggja barnaheim, eitt veldiga stórt barnaheim til børn, sum hava serliga tørvir. Men tað sigur seg sjálvt. Viss tað, tey í tí dagligu familjuni ikki kunnu hava tær fyrimyndir sum, og síggja upp til pápa sín og síggja upp til mommu sína, men síggja upp til eitt ella annað, sum man teknar fyri teimum í barnagarðinum, ja, men so kemur mann í tvístøðu her í lívinum. Og tað er tað, sum eg eri púra ímóti. Hvat feilar? Velja gentur ikki tað, sum tey ætla at velja, og velja dreingir ikki tað, sum tey ætla at velja, og er nakað siðbundið í tí, lat tey so bara fáa frið at vera í tí siðbundna. Og tí taki eg slett ikki undir við hesum her, sum er í hesum her bóklinginum. Eg haldi, hann ger seg ótrúliga nógv inn á tað grundleggjandi í føroyska samfelagnum. Hví skal pápin ikki vera ein fyrimynd hjá soninum? Tí pápin er sjómaður. Tað er tað, altso, hetta siðbundna, tað sum má vera okkurt annað. Hann má síggja upp til hendan her metroseksuella mannin, sum gongur á kaffi latte, drekkur kaffi latte. Tað er tað, hann skal síggja upp til. Tí tað er mainstream. Tað er hetta her, sum liggur í øllum hesum her. Og tann, sum er so frætbýttur, altso, úttrykk, harra formaður, at hann fortelur soninum, at hann skal ikki fara og hava eitt sindur av seyði. Nei, tað, nei, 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 nei. Tað er for siðbundið, tað er menn fáast við tað. Tað mást ikki fáast við. Og tí, overdrivelse fremmer forståelse, sigur mann á donskum. Tað er tað, sum í botn og grund, tað er tað, sum í botn og grund seyðar ígjøgnum hetta her. Og tað ber ikki til. Lat okkum fáa frið at vera, sum okur eru. Og trupulleikin hjá mær í øllum tað er, harra formaður, hvørja ferð man byrjar at definera sannleikan, so felli eg uttanfyri hann hvørja einastu ferð. Og tí prísi eg meg lukkuligan fyri, at eg eri føddur, tá eg eri føddur. Annars hevði eg ivaleyst verið eitt produkt av hesum her, av teimum, sum definera sannleikan til eina og hvørja tíð. Øll skulu vera líka í barnagarðinum. Rebellurin, hann verður simpelthen jarðlagdur. Hann hevur ongan verðins kjans, ongan verðins kjans, tí hann skal passa inn í hesa rammuna, sum hann hevur sett. Og tað er tað sama, tá tú kemur í skúlan. Tú hevur ongan verðins kjans, viss tú ert eitt sindur øðrvísi enn øll hini. So skalt tú við fleiri viðgerðum setast í bás, og har skalt tú sita saman við øllum hinum. Og tað er trupulleikin í okkara samfelag. Lat okkum fáa frið at vera, sum okur eru. Lat okkum fáa frið at hava tær fyrimyndir, sum okur til eina og hvørja tíð hava. Og í hesum her, eisini tá ið tað snýr seg um tær leiklutir, sum okur hava í dag, við siðbundnum mannfólkaarbeiði og siðbundnum konufólkaarbeiði, hvat feilar? Hvat er problemið? Hvat er trupulleikin? Eingin trupulleiki yvirhøvur. Okur hava eitt væl virkandi samfelag, men tað, at okur koyra upp á hendan mátan for nógv, tað ger tað, at tað verða fleiri og fleiri, sum detta av. Tað eru fleiri og fleiri, sum ikki fylgja við, og sum munnu koyrast inn til ymiskar viðgerðir, tí at tað, sum tey síggja heimanífrá, tað passar ikki við tað, sum onkursvegna hendan her elitan hevur definerað skal vera í barnagarðinum. Hendan elitan hevur definerað sannleikan, sum skal vera í skúlanum. So kemur tað inn á tvístøðu. Nei. Haldið fyrimyndirnar, sum tykur hava, sum tær hava verið, og lat okkum fáa frið at vera, sum okur eru. Várharra hevur ivaleyst gjørt ein stóran feil, eftir tí sum eg lesi í hesum her, at menniskju eisini eiga børn. Tí tað leggur upp til, at tað er bara tað, sum manglar, at man fær gjørt tað, tí so skal tað vera full javnstøða. Nei, menn og konur eru ymisk, og lat tey fáa vera, lat tey fáa frið at vera ymisk, og lat tey eisini fáa frið at velja tey ymisku arbeiðini. So, harra formaður, hetta her kjakið um javnstøðu, tað passar ikki ordiliga inn í tað, sum eg haldi er rætt og skeivt, og eg haldi eisini, at eg havi fullan rætt til at definera mín sannleika, líka so væl sum hendan her elitan, sum til eina og hvørja tíð definerar sannleika. Takk fyri, harra formaður. Ja, altso, Jakob Vestergaard, hann er sum vínið ofta. Hann er sum vínið ofta, hann blívur betri og betri. Her er nakað í tí, sum hann sigur. Lat okkum bara innrømma tað. Altso, sjálvur, eg blívi eitt sindur soleiðis, tá sonurin sigur, nú skal hann kanska fara í fastelavn og ganga í kjóla. Eg sigi, ok, kjóla, er tað nú í ordan, fastelavn, ella, nú skal hann til handarbeiði í skúlanum. Hvat í himmalsins navni, handarbeiði í skúlanum? Ein drongur upp á 11 ár? Tað er soleiðis hugsi eg. Eg veit ikki, um Jakob Vestergaard hugsar tað sama, men, altso, skal man ikki bara loyva teimum tað? Eg veit ikki, eg havi ikki ordiliga gott við tí. Takk fyri. Takk fyri. Jakob Vestergaard, ger so væl. Nú eru míni børn vaksin, men eg royndi at fortelja teimum, at dreingir ganga ikki til handarbeiði. Og hvis nakar skuldi tvinga teir til handarbeiði, so var tað babba, sum segði, tað skuldu teir ikki. Og so einfalt er tað. Men hvis teir gjarna vildu til handarbeiði, ja, men so teir um tað, fyri so vítt, altso. Til hvat? Altso, eg spyrji, til hvat? Hevur tað ikki fungerað fínt, sum tað er? Og tí haldi eg, man skal ansa eftir at fara inn og gera for nógv av, sum man leggur upp til her, at man skal inn í barnagarðar og skúlar at definera ein nýggjan sannleika um, hvussu okur skulu liva í Føroyum. Takk fyri, harra formaður. Takk fyri. So er tað Christianna Vinter Poulsen. Ger so væl. Ja, takk fyri, harra formaður. Jú, sanniliga skal Jakob Vestergaard og allir aðrir føroyingar vera akkurát sum tey eru. Og tað stendur ikki einastaðni í hesum her arbeiðinum, sum Eygun Samuelsen hevur latið gjørt, at vit ikki skulu hava akkurát tær fyrimyndirnar, sum vit hava. So eg hugsi, at Jakob Vestergaard, hann hevur lyndi til at síggja trøll á alljósum degi. Og tað haldi eg ikki, at hann skal gera, tí at tað, sum javnstøðupolitikkur snýr seg um, tað er júst tað, at øll skulu hava møguleika fyri at vera júst sum tey hava hug at vera. Takk fyri, harra formaður. Takk fyri. Jakob Vestergaard, ger so væl. Ja, takk fyri, harra formaður. Gávu satt var, at tað var eg, sum sá trøll á ljósum degi, men eg havi roynt at lesa eina ferð afturat, og eg síggi ikki trøll á ljósum degi. Tað er í botn og grund tað, hetta leggur upp til. Hetta siðbundna skal burtur úr føroyinginum. Alt hetta siðbundna, sum okur hava bygt hetta samfelagið við, tað er ikki gott. Tað skal takast burtur úr føroyinginum, og tað skal startast í barnagarðinum. Tað taki eg slett ikki undir við, og eri beint ímóti tí. Takk fyri, harra formaður. Takk fyri. Ruth Vang, ger so væl. Takk fyri, harra formaður. Ja, man tosar um privilegieblindheit, tá ið menn fara at definera, um kvinnur hava líka rætt, og hvít um svørt hava líka rætt, og so, tað koma bara tankar um. Men annars haldi eg, tað er áhugavert, hetta Jakob Vestergaard snakkar um, at dreingir verða settir í bás, og samtíðis heldur hann sjálvur, at dreingir ikki skulu fara til handarbeiði. Og eg vil bara minna Jakob Vestergaard á, at ein grund til, at kvinnur síðstu øldina hava strítt fyri javnstøðu, tað er nemliga tí hesin her básurin, sum kvinnur í øldir hava verið settar í, hevur verið so avmarkandi. Og at Jakob Vestergaard vil liva sítt lív sambært konservativum virðum, er í fínasta ordan. Men tað merkir ikki, at restin av Føroya fólki skulu undirleggjast eina so konservativari ideologi. Takk fyri. Takk fyri. Jakob Vestergaard, ger so væl. Takk fyri, harra formaður. Tað er áhugavert at hoyra, at Ruth Vang onga ideologi hevur í heila takið. Eg haldi, tað skal vera frí. Eg haldi, at javnstøða er fín. Tað er slett ikki tað, sum eg havi sagt. Men tá tú skalt trýsta hana niður yvir høvdið, okur hava javnstøðu í Føroyum, hvat feilar? Hvat feilar? Hvis hesi fingu vilja, sum vilja broyta javnstøðulógina, so ordnaðu tey fostrini beinan vegin, soleiðis øll vóru líka, ivaleyst. Men so langt sleppur mann ikki enn. Tað verður einaferð, langt, langt í framtíðini. Tað er tað, sum alt hetta leggur upp til, tað sum tykur borða við. At maður, tað skal eingin munur vera á manni og konu, og tað siðbundna, tað er ikki gott, tað stendur fleiri ferðir her, so mikið dugi eg at lesa. At tað skal takast burtur úr hesum siðbundna, og tað skal definerast partvíst frá mentamálaráðnum og øðrum, hvat ið tað rætta er, kann man siga, manuskriptið, sum tey skulu hava í barnagarðinum til at fortelja dreingjum og gentum, hvat ið tað rætta er. Takk fyri, harra formaður. Takk fyri. Katrin Karlsberg, ger so væl. Ja, takk fyri. Eg má geva Karli Holm Johannesen rætt, tá hann tosaði um, at okkurt við víni, at tað bleiv betri og betri, men altso, eg vil sagt, tað er ís og ríkisligavín, so viss eg ikki visti betri, eg havt mistanka um okkurt heilt annað. Men eg kann geva Jakob Vestergaard rætt í, at jú, vit eru absolutt produkt av okkara uppvøkstri, og tað er bæði fyrimunir og vansar í tí. So ætli eg at spyrja Jakob Vestergaard, viðvíkjandi átak, kunnleikaátak nummar 19. Eg kundi bara eisini hugsað at spurt hann beinleiðis, hvat feilar tær, maður? Og tað er so yvirskriftin á kunnleikarátøkinum. Og her hevur Fólkaflokkurin jú havt, ella umboð fyri Fólkaflokkin hevur havt eitt uppskot frammi her á tingi, nettupp um tað sama, við at mann skuldi gera nøkur heilsuátøk fyri menn, tí at tað eru avbjóðingar í, at menn fara ov lítið til lækna, gera nakað serligt har, og av tí at Fólkaflokkurin er komin við ein akkurát líka uppskot sum hetta er í átak 19, so vænti eg, at tað er nakað, sum Jakob Vestergaard tekur undir við. Eg ætli at hugsa eitt sindur, hoyra eitt sindur um tað. Takk fyri. Jakob Vestergaard, ger so væl. Takk fyri, harra formaður. Tað er munur á monnum og kvinnum, og hatta er ein av mununum. Og hvis menn ikki vilja fara til lækna, tá er tað. Eg fari til lækna, tá eg haldi, skal vera til lækna. Eg fari ikki at siga við Heðin: "Heðin, nú skalt tú til lækna." Ella við løgtingsformann: "Nú skalt tú til lækna, so langt síðan tú verið seinast." Lat fólk fáa frið at taka avgerð um, nær tey skulu til lækna. Eg skal nokk finna út av, nær eg skal til lækna, og vónandi sleppi eg frá tí. Eg fari ikki at áleggja fólki at ganga til lækna. Nei, hetta er tað, sum Katrin Karlsberg sigur. Nú skulu øll stýrast. Henda samgongan vil stýra individinum. Hvønn evig einasta, tað skal starta frá tí tú kemur í barnagarðinum. So skalt tú stýrast eina bestemta leið, tí tú skal, øll mugu líkjast. Og tað skal eingin munur vera á manni og kvinnu, og tú skalt bestemma, nær tú skalt til lækna, tú skalt næstan bestemma, nær tú fer á ves, og alt tað forskelliga. tí man yvirordnað vil stýra øllum fólkum. Nei, tað taki eg slett ikki undir við. Hinvegin haldi eg, at tann, sum hevur brúk fyri at fara til lækna, burdi farið til lækna til ein og hvørja tíð, maður ella kona, og hvør tað so er. Takk fyri. Jógvan á Lakjuni, ger so væl. Ja, takk fyri. Ja, eg fari at takka Jakob Vestergaard fyri eina sera greiða røðu. Tað er ikki øll, sum duga at siga tað kanska so greitt, sum hann ger. Eg má siga, at eg eri rættiliga samdur við Jakob Vestergaard í hansara lýsing av hesum her. Sjálvandi, hetta er so umfatandi, at her er so nógv ting, man kann fara inn á. Men akkurát hetta her, so liggur í hesum her, at nú man skal við síni ideologi skal út í samfelagið til tey smæstu at broyta siðbundnu fatanina. Hvat er tað? Hvat er tað, man skal broyta? Tað tí eg segði í dag einaferð, eg haldi, so mugu vit vera, vit noydd at gera okkara egnu barnagarðar og okkara egnu skúlar, hvis man ikki kann fáa frið fyri hesari sosialistisku ideologiini, sum henda samgongan ætlar at kroysta niður yvir føroyingar. Og hví skal tað bara vera í hjúnalagnum, at tað ikki skal vera javnstøða? Eg haldi Takk fyri. Jakob Vestergaard, ger so væl. Takk fyri, harra formaður. Ja, tað virkar sum um, at man skal gera upp við tað siðbundna. Antin tað er tað átrúnaðarliga, ella er tann føroyska mentanin, so skal man gera upp við tað siðbundna. Og tað er henda sama elitan, sum skal gera upp við tað siðbundna og skal definera ein nýggjan veruleika, sum øll skula liva eftir. Eg komi ongantíð at liva eftir tí veruleikanum, sum verður smoygdur niður yvir høvdið, og eg, sum sagt, eg passi ongantíð inn í hesar her veruleikarnar, sum verða defineraðar í kaffilattiumhvørvinum her og aðrastaðni, og tað komi eg ongantíð at gera, falli altíð uttanfyri, harra formaður. Eg haldi, at lat føroyingar fáa frið at vera, sum teir eru, og lat foreldrini sleppa í mest møguligan mun at mynda, hvussu teirra børn og hvørjar fyrimyndir teirra børn skulu hava, dreingir og gentur. Takk fyri, harra formaður. Takk fyri. So fær Jógvan á Lakjuni orðið.